даккхий къинош дина жоьжахати баханарш бу уьш. Церан дилханаш хьаладевр ду, цхьа лаьттах хьаладовлуш цхьа такхар хилчахьа, сай леачий, цигахь хьалайолуш йолу хӀума санна, оцу кепара церан делха тӀедер ду. Цул тӀаьхьа уьш хир бу цхьа жовхӀарш санна хаза а болуш, церан вортош тӀе Дала тоьхна мухӀарш а долуш, ялсамани чу буьгур бу уьш. Оцу ялсамани чохь болчара эр ду: «هؤلاء عتقاء الرحمن». АллахӀ кӀелхьарбаьхна хьабалийнарш бу уьш, Дала ялсамани чу бахкийтина хӀара нах, «بغير عمل عملوه», цхьа а дика Ӏамал йина бац уьш, «ولا خير قدموه», цкъа а дика хӀума дина боцуш болушшехь уьш, Дела цхьаъ вар тӀехь уьш хилар бахьана долуш, АллахӀ Дала кӀелхьарбаьхнарш бу уьш. Цаьрга эр ду-кх АллахӀ Дала: «لكم ما رأيتم», шуна хьагуш мел дерг хир ду шу, «ومثله معه», и саннарг кхин а хир ду шу, аьлла Дала. Оцу ялсаманаш чу бохуьйтур болуш бу уьш. Муьлш бу? Даккхий къинош дина жоьжахати баханарш бу уьш, цкъа а дика хӀума дина бац уьш, даккхий къинош дина цара делахь, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь лаьттина бу уьш, дика хӀуманна тӀехь лаьттина. Царна шафаӀат дийр долуш ду АллахӀ Дала цхьа жоьжахати чохь хан яьккхинчул тӀаьхьа. Иштта маликаш шафаӀат дийр хила далил Суратун-Наджм чохь Дала далийна: «وكم من ملك في السماوات», стигланашкахь масане малик ду-кх. «لا تغني شفاعتهم شيئا», церан шафаӀато пайда беш боцуш, «إلا من بعد أن يأذن الله», шайн пурба деллачул тӀаьхьа бен, «لمن يشاء ويرضى», шена луучунна, ша реза волчунна. Дала ша реза волчунна, шена луучунна шен пурбанца шафаӀат дайтинчул тӀаьхьа бен пайда бийр бац оцу маликийн шафаӀато, боху АллахӀ Дала Къуръан чохь, Суратун-Наджм. Яъни, АллахӀ Дала шена луучунна, ша реза волчунна шафаӀат дайтахь, тӀаккха оцу гучудолу вайна оцу маликаша шафаӀат дийриг хир. Къуръано дийр ду шафаӀат, къаьсттина Бакъарат сурато а, Али Ӏимран сурато а. Муслим далийна хьадисехь ду, Дела реза хуьлда цунна, шен сахьихь чохь, من حديث أبي أمامة الباهلي, цуьнгара дийцина ду хӀара, قال, цо элира: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар охуш хезира шена. «اقرؤوا القرآن», Къуръан деша аша, «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». И Къуръан догӀур ма ду къематчу дийнахь, ша доьшуш хилчарна, шеца Ӏамал еш хилла болчу оцу нахана шафаӀат деш догӀур ду иза Къуръан. «اقرؤوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران», аша деша и Бакъарат сурат, и Али Ӏимран, «فإنهما تأتيان يوم القيامة», оцу къематчу дийнахь и ши сурат догӀур ма ду, Бакъарат, Али Ӏимран аьлла пайхамар, и ши сурат догӀур ду аьлла, «كأنهما غمامتان», и шиъ цхьа ши марха йолуш санна. «أو كأنهما غيايتان، أو كأنهما فرقان من طير صواف». Иштта цхьа тобанашкахь йолуш хӀорда олхазарш санна, тӀехула хьийзаш и ши сурат догӀур ма ду. Оцу ши доьшуш хилла болу, шаьш лардеш, шайца Ӏамал еш хилла болчарна накъосталла деш. «اقرؤوا سورة البقرة», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, Суратул Бакъара деша аша, «فإن أخذها بركة». И хьаэцар, и дешар, и Ӏамадар беркат ду шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «وتركها حسرة», и дитар дакъазалла ю шуна, «ولا تستطيعها البطلة», сихьр лелош, бозбуунчаллаш лелош болчеран ницкъ кхочуш дац шуна, аша и доьшуш мел ду шуна сихьр дан, я кхин вон хӀума дан, я шайтӀа тӀе гӀорта, я сахьирш тӀе гӀорта шуна ницкъ болуш ма бац, я Бакъарат шу доьшуш мел ду аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, далийна хьадис. Хьадис Сахьихь Муслим чохь деана ду. Иштта дайша шайн доьзалшна шафаӀат дар ду, Къуръан чохь деана, Суратут Тур чохь: «والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم». Уьш бу уьш ийман диллинарш, боху Дала. Царна церан доьзалш тӀаьхьабайзор бу ша ийман диллина хилла болу доьзалш. Ша уьш царах кхиор бу шайн доьзалех, боху, цара йина йолу Ӏамалш цӀанна. Иштта АллахӀ Дала бераш шайн дайшна шафаӀат деш хир ду къематчу дийнахь, иншааллахӀ. ХӀара хьадис деана, Муслим далийна ду, хӀара хьадис Сахьихь Муслим чохь, Аби Хьасанах дийцина, ша элира Абу ХӀурайрате аьлла: «إنه قد مات لي ابنان», шен ши кӀант веллера-кх аьлла. «فما أنت محدثي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديث تطيب به أنفسنا عن موتانا». ХӀай Абу ХӀурайра, элира-кх оцу Хьасана, шен шиъ кӀант веллера жима волуш. Ахь ца дуьйцу шена пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо дийцина долчу хьадисех цхьа хьадис, шен дегӀ синтеме дан, шайн бевлларш, шайн белла болчарна холчуьйтина шаьш долу, шайн белла болу доьзалех лаьцна шайна пайхамар дийцинчу хӀума ца дуьйцу? «قال: نعم», дика ду, элира Абу ХӀурайрас, дуьйцур ду ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина аьлла, оцу ялсамани чохь церан кегий делла долу бераш, уьш далор ма ду. Иза беро оцу шен денайна коч хьалаьцна богӀур ду, я куьг лаьцна аьлла цо, я цуьнан бедар хьалаьцна, цо эр ду-кх: «Я АллахӀ, аша ялсамани чу бахкийта ахь», бохуш. И бераш юхадевр ма дац, АллахӀ Дала уьш ялсамани чу бахийталц аьлла. Яъни цхьа гучудолу, оцу доьзалхочо, жима болуш белла болчу доьзалхоша шен ден-нанна къематдийнахь шафаӀат дийр хилар, иза а гучудаьккхина эццахь. Имам Ахьмада шен Муснад чохь далийна хьадис ду, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира аьлла: «يقال للولدان يوم القيامة ادخلوا الجنة». Къематчу дийнахь кегий бераш, кегий долуш делла долу бусалбачу берашка, оцу дийнахьа Дала эр ду, ялсамани чу гӀо аьлла. «فيقولون», оцу бераша эр ду-кх: «يا رب, хӀай тхан Дела, حتى يدخل آباؤنا وأمهاتنا», тхан дай-наной чу баххалц ца доьлху аьлла, совцур бу уьш. «قال فيأتون», уьш хьабахкалц, уьш чу баххалц шаьш гӀур дац аьлча, АллахӀ Дала эр ду, тӀаккха чу гӀо оцу ялсаманаш аьлла. Юха оцу бераша эр ду, тхан дайш-наной бахийта оцу чу аьлла. АллахӀ Дала эр ду-кх, боху Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «فيقول: ادخلوا الجنة أنتم وآباؤكم». Шу, шу дай чу гӀо оцу ялсаманаш. Яъни дай, наной. Бусалба болуш нехан кегий бераш деллехь, кегий делла долчу бераша шафаӀат дийр ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис Ахьмада шен Муснад аьллачу жайни чохь далийна ду, сахьихь долуш. Иштта шахӀидша шафаӀат дийр ду аьлла, иштта а деана, тӀаккха Микъдад бин МаӀди-Кариб бохуш волчо далийна хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, قال, цо элира: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Пайхамара аьллера аьлла: «للشهيد عند الله ست خصال», шахӀидана ялх хӀума делла Дала аьлла. «أن يغفر له في أول دفعة من دمه», дуьххьара цуьнан цӀийнан тӀадам охьавоьжча, цӀийнан тӀадам охьа ма воьжнехь Дала цунна гечдо массо а къиношна аьлла, хьалхарниг ду. «ويرى مقعده من الجنة», ялсамани чу шен хир йолу меттиг а гойту цунна Дала, «ويجار من عذاب القبر», жоьжахати аьлча, кошан Ӏазапах Дала хьалхавоккхуш ву, «ويأمن من الفزع الأكبر», чӀогӀа кхеравар, доккха кхераварх, цунах тешаме хир ву, яъни, оцу дийнахь фазӀул акбар, массо а адам кхеравар, журманчу хӀуп олучу дийнахь кхеравар бац уьш. «ويوضع على رأسه», цуьнан шахӀид коьрта туьллур ю, «تاج الوقار الياقوتة», цу чохь, Дала цуьнан коьрта таж туьллур ю, паччахьаш коьрта туьллуш волу куй бу иза. Цу чохь долуш долу цхьа якъута олуш болу тӀулг, «خير من الدنيا وما فيها», хӀокху дуьненан кху чохь мел долчу хӀуманал мехала безий болуш. «ويزوج 72 زوجة», 72 хьурал-Ӏийнаш ялор ю цунна Дала, «ويشفع في 70 إنسانا من أقاربه», меттахь далийна, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь, 70 адамна шен гергарчарна, шен дукха безачарна шафаӀат дойтур ду оцу шахӀидиг Дала. АллахӀ Дала цунна шафаӀат дойтур ду шен пурбанца 70 шен гергара болчу нахах. Эццахь вайна гучудолу и шафаӀат къематчу дийнахь хиг хилар, и шафаӀат далилаш дуккха а далийна хьадисашкахь, Къуръан чохь а дала. Иштта дийна а болуш беллачарна шафаӀат деш дерг, иза хӀун ду? Муслим, Сахьихь Муслим чохь деана ду хӀара хьадис, من حديث ابن عباس رضي الله عنهما, Дела реза хуьлда царна, Ибн Ӏаббас ӀабдуллахӀ дийцина ду хӀара, أنه مات ابن له بقديد أو بعسفان олучу меттехь цуьнан цхьа кӀант веллера.